D'avoir vécu longtemps sans oser croire et d'avoir aperçu un petit brin d'espoir. On pourrait vivre heureux, faut pas attendre, plutôt que de se pendre, agissons tant qu'on peut. Pour faire des vieux os, faut y aller franco, faut oser se risquer pour avancer. Faut se casser le cul, savoir se défendre et risquer des esclandres pour un coin de ciel bleu.